Hello guys, how una dey? You be person wey be say you like sandwich. You still dey go from bar to bar, dey find better sandwich, dey go search no more. Make I show you as dem take dey do am at home. So for here, I get my plate, I get two boiled egg. I allow the egg make e cold, just add am to your plate. The next thing wey we go do, we go use our fork take match this egg. We go match am till e become pieces. So you see the way wey I take dey do am, just continue to dey do am like that until e dey as you take need am. So if today na the first time wey you dey come across my page, make sure say you follow me for more recipe like this. And if you never like this video, you still dey watch up to now, like and share this video, guys. I go dey update una, dey bring so many easy and simple recipe for una, wey una go fit dey make for una house by una self without una no go outside go dey buy buy all of them. So now wey be say I don match the egg finish, the next thing na for me to add the rest ingredients. So for the rest ingredients, I dey use cabbage. The next one wey we go add na carrot. This carrot na me grate am by myself. So I dey use sardine. If you no get sardine, you fit use chicken. After sardine, I come add some salt. So this one na some black pepper. I add that one. Then I come add 2 tablespoon of mayonnaise. So the next thing na for us to mix everything together, mix am very well, make sure say everything combine together. Then we go move over to the next step. So for the next step, we go need slicing bread for the sandwich. So I get about six slicing bread for here. I go just trim the side comot. Then na the only this plain one na we need. So after that one, I come start to dey add my salad join my bread like this. If I don spread am enter like that finish, I go use another one take cover am. The next thing wey we need na light nylon. We go use am take wrap this bread together so that the thing go dey okay, go dey presentable. So I just use my nylon take wrap am like this. I go use am tie am together. Then we go cut the bread. You go come see say e don come out like that restaurant sandwich wey you dey find dey go. So na after the wrapping, na im be this one. The next thing na for me to cut am, which I dey use my knife wey dem take dey cut bread. I come use am cut am into two. At this point, I don already wrap all the whole bread finish. I go just show una the finished look, how e look for inside. So na like this e look for inside. E dey very easy to make, e no hard. Make sure say you try this recipe and thank me later. You no go regret am. So here na after I don make all the whole sandwich finish, I don cut am finish. I get six of them for here. So let me know wetin you think about this video, and I go see una for my next one. Bye, guys.